Jo pini ke ok ketur dam ok kelong the suli. Ok kepru long ok. Phodunde ong ma hedi bojar along ok si chonam munrok de. Ok kepru long ok kali lake. Bang West na thuke ok kepru lok, ok kenep lok ma didi hapu phodunde le ma netum abang ke bojar along ok si kepru dun aja jo. Pini ke laso recipe si nangthan share ponpo de. Inglit pi pute kete ke chabi hani ingti ben. Ma ok cham tu tin tin. Ala kam thap. So non abang ke finally ok abang than thekchitlo jo. Adhok athan keme ta dolo, adhok a-ok kangthan pen dak ta dolo hedi. Bonsita keme si ke-onglo, athe la-an ok kethe ke ne ke ingthan longle pinlang. Nini si ke-ot on ma didi ok akethe kangthan ke. Lapen borali ok pini abang ke hedi. Borali ok longlo pulote lason hedi, lason ahonjeng ason dodo tangho. Nini nai thanlo hedi, amatsi ribomlo neta hedi. Mane left right ta do laso apot hedi. Amatsi pupu sanlo pulote anke avelo la hini anchot hedi. Anke angton along ta lapusi riponbomlo. Si non abang ke ritang thai chamtang thai jata thailo, labang ke aphu lahai along ok abanglo, la bi-o abang ke hedi. Arnap lahai along ponlo, arnap ta padat chorlo, aphu ta padat chorlo, athe aso dopik mati di. Amat lahai abang ke ingthan nini lo jo. Anke ok keme an abang ke brown bichenlo, ingkrung along si hedi. Mane alang pachiti plot nang pu jalo. Lake alang dovok longte men ai hai titi mati di, amatsi lang ok ke men ai thekpik he, bonsita alang pachiti plot nang pu amatsi son bikoklo. Lapen borali ok lahai ke hedi, ke fry lahai ke mane chingdat det titi mati di, amatsi ke fry abang ke fry ponpelo pulo pini ke la a-ok amena flavor taste abang pavang nangpi ale hedi, ekdom dokjok jat hedi. Amatsi ke-up si up ponji pu jalo pini ke, lasi bokbok pen, harsun ke-er pen, jo lasonsi up ponpo pulo ok abang hedi. Lasi kecheng abang ke ingti pen tharmi joklo, anke kuphluplo la a-ok hedi, penang an parklok nang pu jalo jo. Lapen dak ke pidun aseng anta neli thik ponbompo pulo, lake harsun ke-er pidunlo, birik pidunlo, anke bokbok. Bokbok ta do-o nangne hedi, kalite thorpreng pu mati, ma la pum thom bak pidunlo neli hedi. Lapen birik ta sorik rik pidunji pu jalo ning matha abang ke. Amat aphi abang ke neli pidun thuthedetlo. Kalite osomar abang chothu un-edet pu mati di, birik keso ke a-ok dokjok a-flavor abang chothu un-e si birik so thudakpo. Amatsi birik abang ke aphi abang ke minus detlo he. Lapen non abang ke tharmit a-color langnon jo. Ekdom ke-er hedi. Lasi non abang la pamo kebichom a-ok abang hedi. Mane athak daklo. Besi bichom pusi ningje rong hedi. Mane thak daklo, a-ok dopik mati. Amatsi thak daklo. Labang ke non kechui aphan anlo. Baki an ke neli bikok hedi. Lasi la borali ok lahai ke mender klui titi mati di, areng ekdom arthat klui titi. Amatsi la kejok dun aseng anta neli non si pi-iklo, bokbok harsun ke-er lahai ta hedi. Lapen la kebi, kaprek a-piece kebithu abang ke ingti tharmit patippo pu bikokpo pu jalo. Mane thanni neli fry iklo hedi, amat ekdom chingdatpik a-ok he. Amatsi ke fry ke bibelo ingti tharmit patip-etpo lapu ice along bikokpo pu jalo hedi. Amat sonsi klem ronglo. Ekdom kerahi along kedo ajangthu an hedi chingdat lap ajalo. Amatsi ke fry abang ke fry fry detlo. Lasonsi hedi tharmit, ingti tharmit patipsi pusi bikoklo. Bibi pulote angnim kamen angnim dokok kati mati di. Amatsi ingti tharmit patip-etlo. Angsi lang-iktha. Ekdom borlong lang an mati di angsi ke-ong hedi. Lapen a-ok ta chomesen. Lasi nangthan nai share pon-iklo hedi. Nanglitum ta cholo he, bonsita nelitum hem along ke selam ahan si neli nangthan nai share pon-iklo. Labang ke aphek, aphu, jo lahai apotlo hedi. Lake arnap along apot abanglo, lale extra lo. Mane son thom he, ke fry isi lo, mane fry fry la aphi abang ke, anke isi ke aphek lahai lo chutney selampo, labang ke bokbok pen ketun abanglo, ke-up abanglo hedi. Jo la-iknon tharmit an ke-er thai di, tharmit a-color abang ke avedetlo. La neli nangtum aphan ke fry nangpaklang ponpo di. Chingdatpik ho. Jene tene la thanni an abang ke neli fry ikdetlo hedi. Seta la-iknon jangthu chingdat theklonglo. Anke ne stop cheklo. La soka along bethe betha te di chingdat thiplo pusi. Jangthu si he. Lapen penang an apor arklok lo mati di, amatsi alang ta thep hoilo, lasi nonsi harsun hanso ketok tang hedi, laso paste abang pidunpo pulo. Kecheng jongsi pidunlo pulote di mane harsun pen, harsun kelok pen hanso angnim abang hedi avedet titi, amatsi neli ke aphi si pidundun hedi, kali hantun ta hedi, lason aphi si mane angbong alom si kejok dundun. Aha. Pen ahan a-color ta ekdom langmepiklo jo, ering, hala bokbok a-color hedi, ering langme-olo. Dak nanglitum nempu pidundedet ta chok hedi. Besi bhag atum ke nempu pidundedet si ke-ong he. Bonsita nelitum ke nempu cho-o, amatsi non dak hedi, nempu ta pidunpo pulo, lapen ako la vorek jokasu. Angsu dopikpiklo jo, mane non kapangpharpo aporlo mati di. Amatsi vorek jokasu pidunpo, anke nempu ta dak pidunpo, ekdom chomepikpo jo. Pen lason ok hedi, ki-up chonangpo, lapen ako hala jangmu pen ketun hedi, jo lason chonangpo, chomepiklo lason he. Jangmu along ke ketundun ta hedi, mane fry fry pinsi jok nangpo he, a-ok hedi, ingjirjelo, sita netum abang ke halason abang ke tuntelo, pini abang ke ki-up si tunponji pi al hedi. Anke ki-up si pitunlo, nempu jokdunlo, of angnim ante hedi, nemprupik anlo. So, lopong abang ke avedetlo nelitum along abang hedi. Chingjoklo bonta arong thithulot, amat lopong avedetlo, lopong le dothu asonte di ingnim mepikpo. Lapen non abang ke alang asapso padu simsi biponlo, athe alang ta jun nangkokji mati di. Lapen lahelo final look lo, lang-iknon, a-ok ingjirji asap ta lang-iknon jo. Athan koson ma kejok heji, lasonsi chedothotlo athan abang ta. Lasi non abang ke lang-iknon, angsi ta ekdom borlong borlonglo. So pini recipe ke lalo, neli nangthan nangche-share pon borali a-ok ki-up hedi, lasi nangthan nangche-share pon-iklo. Nanglitum jongsi nangning dok recipe abang pulo tangte, like pi-iknoi. Lapen nangli jirpi jirpo aphan ta che-share pon-iktha. Neli ketun ahan a-recipe nanglining dok ma dokde ma, mo comment along than pachini-iknoi. To tangte pini recipe ke daksi ington-ikpo. Mo ako kaprek recipe hule ako chetongthu-iklonang. To tangte kadokave aphan ta dome thakme dei ho.